my people, my people. Another ogbonge topic is here again. Oh. Guys, Desmotelio secret baby is hard, guys. Oh my God, social media. My people, my people. Nothing wey we no go hear, oh, my people, my people. See who no fit drive fly for e own mouth, oh, e dey drive another person fly for mouth. May God have mercy on some people, oh. You see this small boy now wey dey call all those youth boys. You are the boy Desmond Taylor. You go so low. Wetin you do, eh? It was so, so annoying. You no do well. You no do well at all. You see this Desmond Taylor, una see the kind, this one at the hotel where they stay. This hotel is 12 million naira every month, my people. Now here e go dey do all the kpekus wey e dey do. This one na the hotel wey e dey pay 12 million, my people, my people. Hey, hey. Nothing wey we no go see for this social media, oh. Just see this one wey social media carry come, make dem come vote for am, do everything. Now e come come say make dem block social media, make dem dey control social media, make dem dey do this social media wey stand for you, Desmond Taylor. You too fake, sha. You too fake, sha. You too fake, sha. This is not really nice. You too do. Your own, eh, e dey your body. You see am now say all the boys wey you talk to, they don dey throw your nyash come out. They don dey licky licky your nyash. Una go see this one. Na this thing na e build. E build am. This one na kpakoro gate. Abi na wetin I wan call am when e build for people wey dem dey pass, as una go see am. Na bridge o, na bridge e say e build o. E say e build bridge. Una go see the bridge, una see picture, everything there. This boy, e never even enter, e never even reach to say na so e go come be. E don dey behave like this. Why e be say all these people wey dem go give small opportunity, dem go like to misuse that opportunity? You too much, you too much. Why you no stay your Nollywood this thing wey you dey? The Nollywood too pay you. Why don't you? Why is it that the Nollywood no make them make you come go this place where you dey today, where you come go dey misbehave, dey talk say all these boys na small small boys they be. You na wetin now? How big are you? Una go see this boy, una go see this boy when e don go hide born, e no gree show the pikin come for outside. E come go dey pay 12 million. Take dey do kpekus. Ah, you, eh? That 12 million wey you dey pay every month, go and bring that 12 million. You see say e go stand one house. You dey spend 12 million for kpekus, my brother. Your own, eh? E pass Joromi o, na God na go help you. Na God go help you, and you get children, you do go dey do secret kpekus for outside, go dey do secret pikin for outside when you know say your own dey your body. And why e be say all these people wey get shit for nyash, na dem na dey come out? Una go see, na this one be the hotel, this one na the guest house. This is the guest house wey dey pay 12 million, 12 million. Desmond Taylor, where you get 12 million? Na the movie wey you dey act, abi where you for get am? And why be say una wey go don enter on top, una go dey misuse other people? Why be say una be like that? Una no wan make people reach una. Una wan make people just dey down, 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 down. You see as those boys wey you call boys, as they come leak your secret now, they don bring this your pikin come out. Okporoko, secret baby o, secret baby is here. This one na okporoko fish, dry stock fish. This is dry stock fish, my brother. You too fake, sha. You come, you no fear. You come dey talk anyhow. You come dey talk anyhow, dey talk to the youths. Ah, you, eh, the day when I go catch you, eh, the kind correct slap when I go put for your ear, e go deaf you. Go see the bridge wey you say you do for your people. Say you love your people. Go see the bridge. It's so dirty and so disgusting. See the bridge. Na the bridge be this one, my people. Make una look bridge wey person say he build for e people. Ew. All this one never enter government house now. They don dey chop government money. They don dey misbehave. They don dey do anyhow. They small tell you. The day I go come Nigeria, eh? I go gbekpa you out. I tell you that one. I go slap you. I go correct that your face. See, and na the pikin wey dey hide since for how many years na be this? E dey hide this pikin make people no see am. The secret pikin wey e get wey take dey do kpekus for outside, secret kpekus. Na God na don dey expose you so, and God will continue exposing you. So my people, my people, na this one na this boy dey do. Go dey do secret secret kpekus for outside wey don land down for problem. And those boys wey you call children, they are coming for you. Many many video are coming for you, my brother. You, eh, na God na go help you. Na social media put you where you dey, so you come say now you wan close people wey dey social media mouth, my brother. You go see how your own go be at last, at last. Eh. This one na Desmond Elliot, the secret pikin wey e born. Na here e come dey commit, e come dey talk rubbish, say all of them na children they be. Na the house be this one. They say e dey number 15. Is it number 15 River Street? They say na River Street number 16. Number 15, sorry guys. Number 15 River Street. Na there e go dey do ikpekus wey dey do, my people. Make una go look for that number. Make una go ask many many questions there. Maybe e don still leave some children there. Maybe some children dey there wey dem dey, because you no fit dey pay 12 million every month, where you for dey see your money? People dey hungry for Nigeria, Desmond Elliot. Boys dey suffer, Desmond Elliot. You come dey vandalize, you come dey talk anyhow, my brother. My brother, the day when I go see you, the way I take dey look this boy, I dey like him movie well well. I like so much like him movie, but all this one wey you come dey do this time, wey everywhere SARS, SARS everything come come. That means say na the bad side na you dey. My brother, your own, eh, na God na go help you. Na God go help you, because me, I go give am to you the way e be. Ah, you too do, my brother. You know say your secret must dey come out. More, more secret is coming. Yes, yes, more is coming. As our brothers talk am say more are coming. They go, na so they go dey release your secret one after the other. You no be better person, Desmond Elliot. You are not a good person. You are a very, very wicked person. May God have mercy on you. May God have mercy on you, because what you think you are doing to your brothers, you are doing it to yourself. You are doing it to yourself. Yes. Desmond Elliot, better go and pray for forgiveness so that our brothers, the youth, they will forgive you. And those things that you said, go and return it. You feel so pompous. You feel so pompous. You feel that, oh my God, the sky is your limit, my brother. The sky is not your limit. You see, these fingers, they are not equal. You do not bite the finger that feed you, my brother. You see am now, I wish your mouth no go the other side now. All these secret babies no go dey come out. Eh, e no go dey come out because your own, e pass Joromi, your own, e pass garri and salt. E pass am. You go see this kind person wey go go dey use 12 million take dey do kpekus wey all e brothers dey hungry. Na this kind man, e no go fit even render help to e own person wey dey near am there. Na all this kind people. This one na the guest house wey for dey pay, e dey pay 12 million every month, my people. May God have mercy on Desmond Elliot. You see now, as you take come this social media, come say you wan destroy our people. Na so God come take dey give you disgrace now. So my people, my people, so this today's topic, guys. Guys, please leave your comment under the comment section. Hey, Tell me about this secret of this pikin wey this man don, wey dem don dey carry come out now. Make una give am to Desmond Elliot as he want am, because he no want Nigeria progress. He say in 5 years time, say Nigeria no go come be Nigeria again. That means say you wey don do this kpatako bridge, na you wan come repair the Nigeria. Nigeria don spoil tey tey. Everybody know say Nigeria don spoil. Before Nigeria go come good, no be you, Desmond Elliot, because you na say nuisance, you no be better person. So na im, my people, my people, abeg, I go leave this video now. I say make I see show una wetin I see for social media, my people. May God bless you all. May the good Lord continue to guide and protect you all. May the people that will favor you people not to be far from you people, in Jesus' name. Thank you all for always coming to my house, to always watch my video, leave your comments. I love you all. Thank you all so much. May the good Lord continue to bless you all. If you've not subscribed to my YouTube channel, what are you waiting for? Subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload any video like this, you will be the first to notify, my people, my people. I love you all. May the good Lord continue to bless you all. More.